Dulur-dulur se-Palembang anget, tadi siang aku scroll Instagram dan dak sengajo ketemu dengan ini kemplang tunu Dini. Aku share yang produknyo, nyingoknyo cak lemak nian dan dak pake lamo langsung aku order. Ini dio produknyo. Nah, dak usah banyak cerito, langsung bae kito cubo siko-siko pempeknyo. Tapi sebelum itu wajib pake cuko. Pempek dak becuko, apo dio rasonyo, yo dak? Lemak nian, Jok, rasonyo, Jok. Sudah ngentak pempek, kito cobo kemplang tununyo. Sudah ado cabenyo, pedes nian ini, lemak pokoknyo. Jadi buat kamu yang ngiler, langsung bae order, caranyo gampang, kamu baco bae di caption, oke? Ya Allah, lemak.